Sol Rees from Whitchurch. Well, like what they look like. They're red. Yeah, I saw today. Grant off a shirt. Not playing at all, Hill. Such a pussy. Why'd you get injured so much? Because I'm a bad boy. Wneud tîm merched Greenhill a Ysgol Gyfun y Gŵyr mynd draw i cae rhif 1 os gwelwch yn dda. The girls team for Greenhill and Gyfun y Gŵyr, go over to pitch 1 please, your game is about to start. Dim pitch 2 i dechrau. All the best. Gêm cae 4 9 dechrau. Mia, cer mewn i Rihanna, Rihanna der mas. Un llinell. Wneud Coleg y Cymoedd mynd draw i cae 5 os gwelwch yn dda. Can Coleg y Cymoedd go to pitch number 5 please. Un llinell, slow lawr, Meg, slow lawr, Mia, cer lan. Slow lawr, Erin. Tackle, da iawn. So, I think it was fight, huh? Nawn ni holi Tom rwan o beth allan, oce? Keep going, girls, well done. Cadw fynd. Tegan, up you come. Up you come. Cae deg, mae Glan Taf wedi cael anaf. Mae referee gofyn os rhaid un o'r chwaraewyr y tîm Gwentre a'i ddod ban. Ti'n gwybod os mae'r toilets dwi'n cyrraedd eto? Hmm? Surely they should be here by now. So where's the nearest toilet? Pick it up! Meg! Ooh, is she been banned all day? Sounds like it. Yeah. Sorry, Tell I'm him, Double check. You're gonna tell him that. Cae deg, mae... Catherine! Catherine! Wait! Imogen! Now! Ie, da ni'n trio ffeindio allan as well, oce? Piano! Straight up! Chwarae yn Straight up! Keep going! Pop his leg! Kick, kick! With it! Go, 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 go! Mae ti ar ôl fi. A da ni 'di cael... Girls! Alex, quick nôl! chwarae ein gemau am 20 munud wedi 12, please cerwch draw i'ch caeau. If you're in the 20 past 12 games, please go over to your pitches. Ar cae rhif 1, pitch number 1, Glan Taf yn erbyn Llangynwyd. Cae rhif 2, pitch number 2, Ysgol y Vera yn erbyn Hwlffordd. Cae rhif 3, pitch number 3, Cwm Rhondda yn erbyn Coleg Meirion Dwyfor. Cae rhif 4, pitch number 4, Llanisien yn erbyn Strate. Cae rhif 5, pitch number 5, Bassaleg yn erbyn Coleg Nedd, Neath College. Cae rhif 7, pitch number 7, Bryn Celynnog yn erbyn Bro Dinefwr. Come on, girls, let's go, girls. gemau ugain munud wedi deuddeg mynd draw i'r caeau, os gwelwch yn dda. If you're playing in the twenty past twelve games, please make your way over to the pitches. Cae rhif 1, pitch number 1, Glan Taf yn erbyn Llangynwy. Cae rhif 2, pitch number 2, Ysgol Afera yn erbyn Hwlffordd. Cae rhif 3, pitch number 3, Cwm Rhondda yn erbyn Coleg Meirion Dwyfor. Cae rhif 4, pitch number 4, Llanishen yn erbyn Ystrade. Cae rhif 5, pitch number 5, Bassaleg yn erbyn Coleg Nedd. Cae rhif 7, pitch number 7, Bryn Celynog yn erbyn Bro Dinefwr. Get it a decent hands now, okay? Yeah? Yeah, go on here, sir. Gofyn nôl! Un dde! Ie! Dde! O, Anna! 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 Pitch one now. Lydia! Pitch two now.